Bang silent dulu lah deh. Good afternoon. Apang si tong Scott pen pini laso emergency press meet kehang lo na anang litum dak na chitong don press security la pen injur thon ta choro lo pini nona kai kelam lo la pen la son a digital India pulong ahut ilitum panani ke ilitum pena hormu thek long long tamen ilitum la sohor mu bang tamne kumane non ke lom ke pene la IT cell puputum active umati hodi hala IT cell puputum kupine kasalam tap ba kupine mani pham nongno ke joi phan ba kumane phan pene political mileage ba kupine ale chani phan si pene la son si thek long long nilitum panani bange stame ingsi later ilitum thek long long deputy commissioner long pen dated 30/03/2024 Jones Inti Qatar for munit APHLC amai pulo alangli nomination ni file long nilitum kamang humi me alam bangela pulo alangli sports mate ahemasor bangge Anjali Teronpi mat lap in bracket tadolang ako ladak Mistress Anjali Inti Qatar lasi non nili tumbang pana ni banga aprang social media pine WhatsApp group pine hilom thego long long je kumani IT cell tumsi lason ku pine kaselam pita bon ba ku pine bon pu si nili tumbang mata si tamen non ma labange DC office banga klanga lolo labange nili tumbang kamang hu bang do tukol kupi ko solo ma kamang hu banga la pulo nili tumba chinia teng de alangli hemasor bangke innovate bon innovate pusi nili tum chini la penalang li men bang mute ka confuse bang nil tu mahu hak lo Anjali Teronpi ma Anjali Inti Qatar lo Qatar ma Inti Pim Qatar pi ma Qatar ma Anjali Teronpi ma Anjali Inti pi ma la son ka gani tamne la officially DC office benang kang lo nil tum theklong lok bang ke nil tum bang kama hu do ko lo la so kama hu ke do alam bang la kang i rok bang la pulo ho nil tum ke generally ke political party fanili tu thang punun thaibe kumani la pu personally nili tum we don't have any bad intention nili tum kumani fan ki pudunia thaibe tawo hit tame inut Jones Inti Qatar APHLC president lo alangli ki inut IAS officer alangli inut IAS officer jongsi lason bad example mate akur hijan puna ko polakayo aku rijan pada puno lang non marke hala teron pilone Qatar pilone sitame munit tu alang lifan ingsi lage biar example pusi pu igdelo set delo alang li lasi nilitum KSA inglong pho ahin pen laso ilitum la karbia khai pan la ke ingsi nongno nangawan pi la bangke it's nilitum la ke therak duglo la ke nilitum det pan le ka therak kalilo Karbia khai mate ST akai fansi la ke ilitum therak me khangjang lo alapen interestingly non alangli ke MP candidate from APHLC hala MP candidate long hala dak clearly ki tok do je ST 3 ST parliamentary constituency halangli dak ilitum ke Karbeng long di Mahasau and West Karbeng long ke 3 ST parliamentary constituency pu do hala so being MP hala ST bu clearly tok tan long bangala ke ilitung gela ke si therak me it's a matter of a same la ke ilitung karbia khai la pen ilitung ST khai pan la ke in si mo in future pan la ke mo ta history long bange bad history mate bad example si nang do kok po si nilitung bange la nang do kok po nang do kok lo jene la ke nilitung hin pen nilitung ningduk chebakang nang kok athe it is a very bad example mo alang li ason alangli fan penang tung ka follow bang do sitame alangli bang jok si lasona sai lasona assistant bang klem porong pelutang de alangli koson si Karbeng long youths Karbeng long fan alangli ke japon the galang ma jo lalong si bangke lapen si bangke ilitum lake kursenem punang kokpo athema ilitum ke we believe in tame ilitum customer reload ilitum customer reload lo ke ilitum ke akur hijan poke
ni pu chang vet ilitum aling sia system do ilitum la son chang vet la long along si alang li banga kur hi jan si la son cepat chor lu lake ilitum mo pena nili pa klang iglo la bangke officially alo pena pot komane si pene mo pene I repeat again komane si komane political party tum opposition tum si alang li fan parti jan si kache tonte lo tangte alang li tum ka selampi pu banga la banga nili tum pudun thai ve si tamme lage disufficient officially ke klang lo la si alang li fan bangke lason namuni fan bangke lason bad example ke set bangke nili tum case eng long for hin pen sodak pen pinrem lo la pen alang li fan bangke karbi kas tumari lo mate ili tum karbi arone teng pen insai ponang ji la so lam putak bangke pusi nili tum hin pen nang li tum media ahoy pen nang li tum fan tuning report. Thank you.